DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim tingkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang, Biyernes po ngunyan, petsa 26 sa bulan kan September 2025. Ini po ang Bareta alas 7 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Glorian. Ako lang po si Mardela Daingiba. Sa Bareta niya ito sa lado lokal, ipinatob ang liquor ban poon kasuhapon sa munisipyo kan Ginubatan Albay basado man sa pinirmahan na Executive Order No. 41 Series of 2025 ni Ginubatan Mayor Jem Anong Hoko katakod kan Bagyong Opong basado sa pinlawas na orden na may titulong an order declaring a municipal-wide liquor ban in the municipality of Ginubatan due to onslaught of severe tropical storm Opong and for other purposes, mahigpit na pinagbawal ang pagbakal, pagpabakal, asin pag-inumin alak sa mga public places, business establishments, private premises, lalo na sa mga ipigdesignar na evacuation center kan munisipalidad. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay Mayor Ong Hoko sa special coverage para sa bagyong Upong Kasubanggi, maawot kan orden na mamantinir ang pasi-orden, balinaw na kaisipan sa tahaw kan kalamidad, asin disiplina sa bisinidad, partikular na sa mga evacuation center. Idinagdag pa sa nakalap na impormasyon na mantang pigsusurat ang baretang ininay-rehistro an 1,797 na pamilya o 4,945 individual na nag-evacuar sa mga evacuation center kang Ginubatan. Mientras napigasurar man kan alkalde na sufisyente ang pondo kan lokal na gobyerno para makapagtaong asistensya sa mga bakwit. Yung mga food packs natin na nandiyan na rin po sa mga evacuation center. Ngayon po, medyo na iba yung ng DSWD. Sa ngayon po, wala pa pong relief na naibibigay galing yung food pack ng DSWD. Baka daw po bukas. Basta po, magtatao man po at sa po yung gobyerno. Ang tingog ni Ginubatan Mayor Gemma Anong Hoko sa entrevista kan DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nagpatanid ang opisina ni Albay Governor Noel Rosal manungod sa mga peking Facebook pages as in social media accounts na nagagamit kan sa iyang pangaran na warang autorisasyon. Basado sa official statement na ipinaluwas kasuhapon, ang mga nasabing accounts nagpo-post ng mga misleading information, partikular na ang mga false promises ng mga pinansyal na asistensya, prepaid load giveaways as in iba pang schemes. Katakod kay ni tinawan linaw kan opisina na daing ibang Facebook page ang gobernador apera sa iyang personal account kung saan pigihiras ang mga opisyal na updates as in developments sa probinsya ni Albay. Apera pa kay ni sinabi pa kan opisina na dai nagsusulisit nin kwarta ang gobernador, naghahagad nin donasyon o nagtataon nin financial promises sa mga individual o grupo sa social media. Mientras na pinatanidan man kan opisina ang publiko na maging maikmat as in i-verify ang authenticity kananuman na online communication na pigsasabing hali sa gobernador. Ibiging ganyan man kan opisina ni Rosal na kung makakaresibinin mga arog kaning mensahe gamit ang mga kahinahinalang accounts o pages, tulos na ipaabot sa mga magkakanigong autoridad. Ang baretang ini hatod sa Indokan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nasa alert status as in ready para sa emergency response ang District Disaster Incident Management Team o DIMT Maintenance Crew and Equipment kan DPWH District Engineering Office No. 1. Sigon kay Alan Imperial, Administrative Officer as in tagapagtaram kan First District Engineering Office, daing nai-report o kaya na inanotoran na untoward incident sa tahaw ka na moderato asin makusog na pagbagsakan uran asin sa ngunyan ang gabos na mga national roads asin mga tulay sa sendang area of responsibility iyo ang pwedeng agihan kang gabos na klase ng bihikulo. Padagos man ang monitoring ngunyan para sa flood and landslide prone areas sa sendang area of responsibility.
Ang baretang ini hatod sa Indocan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Suspendido ang gabos na biyaheng pandagat sa Rayon Bicol dahilan kan bagyong Opong. Sigon sa pinaluwas na updated Sea Travel Advisory kan Coast Guard District o CGD Bicol kasuhapon, suspendido ang mga biyahe kan maski anong sakayan pandagat na usa mga kadagatan kan Albay, Masbate, Catanduanes, Sorsogon, Camarines Sur o sin Camarines Norte. Katakot kay ni ginibuman kan Command Center kan CGD Bicol ang situational briefing tangani magsiguro o masiguro ang sistematikong pagresponde sa mga posibleng maapektaran kan bagyong Opong sa Rayon Bicol. Mantinido man na naka-heightened alert status ang ahensya, mantang mantinidong naka-alert man ang Deployable Response Group kay bahanan mga stations as in substations kaini na masiguro nin tulos na tabang sa mga posibleng emerhensya sa palibot. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Padagos na nagserbi bilang paramentas na dagusan ka mga residenteng apektado kan bagyong Opong ang mga simbahan sa mga iba-ibang parte kan probinsya. Base sa pinaluwas na anunsyo kan Diocese of Legazpi kaswapon piging genyar ang mga parokya na magbukas ka mga simbahan, chapel, parish halls asin iba pang ligtas na pasilidad sa mga bakwit. Pwede kani pigtaong direktibo man kan Diocese sa mga simbahan na iaktibar ang Parish Disaster Response Committees sa koordinasyon sa Diocesan Commission on Social Concerns pati naman sa Social Action Center. Binuksan ang mga simbahan para mag-ako ni mga bakwit aron kan Holy Family Parish sa Panal Tabaco City, Daraga Church sa Daraga, Albay, St. Rose of Lima Parish sa Bakakay, Our Lady of Salvation Parish asin mga chapels kan parokya sa Anislag Daraga, Albay asin iba pa. Sobra sa 24,000 na individual na ipig-evacuar hali sa manlaynay na lugar sa Albay. Sa opisyal na partial evacuation report kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO, nasa 24,282 o 24,282 na individual o katumbas din 8,436 o 8,436 na pamilya ang ipig-evacuar sa probinsya kan ipautob and forced as in assisted evacuation kasaudma. Kasabay sa mga ini ang nasa 11 na LGUs, partikular na ang Tiwi, Tabaco City, Malilipot, Rapu-Rapu, Maanito, Daraga, Kamalig, Ginubatan, Jovellar, Piodoran, asin Libon. Ang nasabing evacuation efforts parte kan preemptive evacuation kan mga lokal na gobyerno. Yan as tanto sobra sa 50 mga bihikulo ang stranded sa Matnog Port kan Sorsogon base man sa datos kan Sorsogon Police Provincial Office. Pero para duman ang local MDRMO as in local government units kung sa inpadagos ang koordinasyon sa mga kapulisan para mas na mamonitor ang sitwasyon sa palibot sa tao kan maraot na panahon. Matindi duman naka-alerto ang provincial government kan Sorsogon mantang nakaproposition man ang mga food packs para sa mga nag-evacuar na mga residentes. Binuksan ang simbahan kan Immaculate Conception sa Batuan, Masbate para sa mga residentes na nag-evacuar sa barangay Panisihan kanasabing munisipyo dahil sa bagyong Opong. Apera sa simbahan nagsirbing evacuation center man ang mga eskwelahan asin iba pang centers sa mga barangay. Base sa datos, sobra sa 1,000 na individual ang mga nag-evacuar hali sa mga barangay kan Batuan dahil sa bagyong Opong. Dahil ang primerong partiyan, kang Bareta alas 7, Bareta niya to sa lado lokal, Bareta sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa kamugdagang kampanahon, bakalis lamang po kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas o tumawag sa
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng generic and drugstore pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as best supporting katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa detalles po kang bareta sa lado nasyonal, kinwestiyon ni Senate President Vicente Tito Soto III si dating Bulacan 1st District Engineering Office Assistant Chief Bryce Hernandez kung gurano katotoo ang impormasyon ay pinaglawas kan sa iyang abogado na may anom na senador na pigsasabing embelto sa flood control scandal base sa impormasyon na nakapalaman sa computer ni Hernandez. Enot ng pinagdambitan ni Attorney Raymond Fortuna sa sarong entrevista matapos niyang mahiling ang laog kan computer kan sa iyang kliyenteng si Hernandez. Hapot kan Senate President na tatapuro senador ang pingapangaranan o ping-embelto sa maiwasan na kontrobersya. Pero sa pagdangog kan Senado, tinawanin doon ni Hernandez na warang ining katotohanan sa katunayan, pangaran man ka mga kongresista ang nakasurat o nakabugtak sa iyang computer. Inuyunan man ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senador Ping Lacson ang punto ni Soto asin sinabing bakok patas sa mga senador ang naging pahag ni Fortun dahil sa dakol na espekulasyon ang nagluwas. Makusog na pinahimutikan ni Attorney Pechi Rose Espera ang pagpirma o pagnotaryo sa affidavit ni Orly Regala Guteza na pigsumitira sa Senate Blue Ribbon Committee. Pinahimutikan ni Espera na may kinaaraman siya sa paghanda ng dokumento. Dagdag pa niya ang paggamit kan sa iyang pangaran as in Notarial Commission may kinaaraman sa nasabing dokumento iyon as spurious, fraudulent as in injurious sa reputasyon bilang miyembro kan bar and the Commissioned Notary Public. Sa nasabing affidavit, tinawanin doon ni Guteza na naghatod ka ito si ACT-CIS Representative Eric Yap na 46 na maletang may laog na kwarta sa harong ni Ako Bicol Party List Representative Zaldi Co sa Valle Verde asin halit duman dinarapa sa Shangri-La Penthouse sa BGC asin sa Forbes Park Mansion ni dating Speaker Martin Romualdez. Si Guteza, dating marino asin security consultant ni Co, ayon ipinamidbid ni dating
Congressman Mike Defensor kay Senator Rodante Marcoleta na iyon naghampang kaini sa Senado. Mientras tanto, kwenisyon ni Senador Kiko Pangilinan kung paanong nailuwas ang ginatos na milyon na kantidad kan kasagikan sa bangko sa laog sa naninduang aldaw. Ini kasunod kang pagatindim ni Land Bank Malolos Head Maria Lilibet Lim sa Senate hearing may kinaraman sa flood control scandal. Ipinunto ni Pangilinan ang pagkaka-withdraw ni Sims Construction owner Sally Santos sa kantidad na 457 milyon pesos sa laog sa na ninduang aldaw. Apot kan Senador kay Lim, dahil na nagngalas ang bank management kung ata asin nakuha, asin kung paano nakapag-withdraw ang nasabing contractor ng sagot sa 457 milyon pesos. Si Bagmanilim na dahil siya nagngalas o nag-isip na negatibo dahil ang funding iyo ang naghali man sa gobyerno asin sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Kampanya ang gobyerno na ini mapaduman sa government project kaya dahil napig-question ang ginatos milyon na kantidad nin withdrawal. Ang Sims Construction ang pituturo na may proyekto sa mga naunambita na ghost project sa Bulacan. Pipakasuhan na ka National Bureau of Investigation o NBI ang mga government officials na nasabi ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa sayang affidavit na pigkokonektar sa maanomalyang flood control projects. Inanping anunsyo ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa tao pa man giraray kan pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee may kinaraman sa mga ghost flood control projects. Sigon kay Remulla nakaibahan sa sangataning kaso kan NBI sina Senator Cheese Escudero, dating Senator Nancy Binay, asin iba pang mga pig-imbelto ni Bernardo na nakinabang asin nakakuha kan kickback kas o sa mga proyekto kan DPWH. Ang mga inima pagsakaso nin pagsuhay sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, indirect bribery asin malversation of public funds. Rekomendar naman kan DOH o DOJ sa Anti-Money Laundering Council o AMLC ang pag-freeze kan mga bank accounts kan mga ini. Siring kan pagpairarom sa mga ini sa Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO kan Bureau of Immigration. Mantang piglinaw man ni Remulla na wala pang kaso kay dating Speaker Martin Romualdez asin sa ngunyan, pigaadalan pa kan ahensya. Inako ni Commission on Elections o COMELEC na may posibilidad na dain na malaw sa Oktubre 13 ang Bangsamoro parliamentary elections matapos magluwas ng temporary restraining order ang Korte Suprema laban sa Bangsamoro Autonomous Act 77. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, legally as in factually impossible na magibo pa ang eleksyon dahil bako ng supisyente ang panahon para sa mga preparasyon kay banana ang voters education sa 5 probinsya kan Bangsamoro. Dagdag pa ni Garcia na kung ipipirat ang eleksyon na daing malinaw na lay na susunodon, posibleng ideklarar na daing epekto ang resulta. Kaya pag-adalan pa kang komisyon kung ipag-oktaba ang eleksyon susug sa Section 5 kan Omnibus Election Code. Pitakarkulong maabot man sa 774 milyon pesos ang kakaipunanan na komisyon o kan komisyon in kaso ipagpadagos ng eleksyon kapag hinali kang Korte Suprema ang TRO. Piglalauman na magpaluwas ng formal desisyon ang poll body may kinaraman digdi sa masunod na semana. Nakipaghuron si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay outgoing Chinese Ambassador to the Philippines Wang Shilian. Sigun sa Presidente, tinukor nindan mga areas of engagement entry kan Pilipinas asin kan China. Sa sarong pahayag, iniladawan ni Commodore J. Tariela, tagapagtaram kan Philippine Coast Guard o PCG sa West Philippine Sea, ang naging pagsirbi ni Wang bilang sarong kontrobersyal, lalo na sa isyu sa teritoryo kan nasyon. Sinabi ni Tariela na uyon siya kay Presidente Marcos Jr. na naging salitsanaan progreso sa mga hagyat sa West Philippine Sea sa irarong kan termino ni Wang bilang envoy kan Beijing. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, hinatulan na makulong nin 5 taon matapos mapatunayan na guilty si dating French President Nicolas Sarkozy. Ang kaso may kinaraman sa milyon euros na illegal na pondo hali kay dating Libyan leader Colonel Muammar Gaddafi. Enot na ibinasura kang korte sa Padian ay ibang mga kaso laban sa iya arog kan passive corruption as in illegal na campaign financing. Nakapalaman pa sa desisyon na magakanigo na makulong paman siya maski na inapilar ang kaso. Ang 70 anyos na si Sarkozy naging presidente kan France poon 2007 sagod 2012. Inapod kay niya natol na pamumulitika as in sobra-sobra na. Sinugo man ang dating presidente na magbayad ng $117,000
asin ang 70 anyos sa Sarkozy, yun naging presidente kan France po 2007 sa good 2012. Sa lado kan Karawato Sports, laog na sa quarterfinals kang Jinshan Open ang Pinay tennis star Alex Ayala. Ini matapos na daogon si Mei Yamaguchi kan Japan sa score na 6-0, 6-3. Gigibon sa na ang kawat sa luwas alaga dahil sa pag-uran, ibinalyo na sa na ang kawat sa indoor court. Binalo pa ni world number 268 na Japanese player na makabukod sa ikadawang set. Alaga dahil na nagbotas si Ayala asin dagos ng ginana ang kawat. Dagamog ang panahon. Uyaman ang pag-asa ng Regional Forecasting Center si Sir Melvin Almoela. Sir Melvin, Apo, just marhay na pagkaal daw po sa imo sa mga taga DCGB. At sa gabos na tagapakinig kang DCGB, ninang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang typhoon na si Opong ay nagluya na at ito po ay naging severe tropical storm habang ito po ay nasa may Masbate area o sa may bahagi po ng Masbate. Asin kasabagong alas 4 ng pagkaga. Ang sentro kang severe tropical storm na si Opong ay tinatayang na sa may bisinidad ng Palanas, Masbate o nasa coordinates na 12.1 degrees north, 123.9 degrees east. Taglay ang kusog na paros na abot sa 110 km per hour halani sa sentro. Asin pagbugsukang paros na abot sa 150 km per hour. Mantang naghihirap man po ini pasiring sa Sulnopan, Norte Sulnopan sa rikas na 30 km per hour. Bukas Oroachian po na pagkahapon, ito po ay tinatayang na sa may costales na katubigan ng Pola Oriental, Mindoro. As in sa aga ng pagkahapon, ito po ay piga karkulong nasa distansyang 500 km sulnopan kang Abukay, Bataan. As in sa Domingo ng pagkahapon, ito po ay piga karkulong nasa distansyang 1,130 km sulnopan kang Northern Luzon. Mantang nakabandera man po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa probinsya kang Sorsogon. Masbate kay bahan na ang Tikaw asin ang Burias Island. Ang probinsya ning Albay asin sa Sulnopan asin sa sur na portion kang Camarines Sur. Tropical Cyclone Wind Signal number 2 naman sa Catanduanes, sa rest ng Camarines Sur at asin sa probinsya kang Camarines Norte. Good morning po pala na nakabandera po sa seaboard po ng Southern Luzon at pwede po itong magdulot po ito pong si Opong ng hanggang 11 meters o langkaw na ukol sa bahagi po ng seaboard po ng Masbate kay bahan ng Tikawasin, Burias Island at hanggang 6 na metro naman po sa natatadang parte kan seaboard ng Bicol region. Ito pong si Opong ay will continue maghihiro po ni pasiring sa Sulnopan, Norte Sulnopan habang tatawirin naman po nito ang probinsya kang Masbate, Sibuyan Sea, sa Southern Calabarzon at sa Northern Mimaropa bago po ito magbotwa sa may bahagi po ng West Philippine Sea. Roon bukas po ng Oroachian na pagkabanggi hanggang bukas po ng pagkaga. Ito pong si Opong ay possible po na mag-intensify po ito once na nasa may bahagi po siya ng West Philippine Sea. At yan po yung pinaka-latest update po natin sa bagyong si Opong. Ini po si Melvin Almoela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tugay na pang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga Baretang tinipon si kinalap sa DCGB News base na nakalis po na 12 oras. Maraming kanakatuwang nato sa pagsurat ka mga Bareta. Jenny Matthew Valaran at si Nicole Ann Gloriani. Kado technical ang po dyan si Ronald Baldo. Siringman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Shout out kay Makoy. Siringman kayo. May release talola. Good morning. And then good morning man sa mga tabay niya to dyan po sa Bakakay, sa Baclayon, ni Loda Nicole. Sabi ni Emilita Basco. And then, sino ba to? Si Lani Abihoro, good morning. And then, Sir King Rinaldo, good morning. Asin sa kabos po na kantabay sa DCGB News Online Facebook page. Good morning po kabos sa 729 kHz naka-tune in sa AM band asin sa 106.9 WGB Tobacco FM. Salamatong po marin sa pagkantabay. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardy Ladang Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Kapag na po masunod ang apot asin ang special coverage pagpapadagos niya to with VP Henry Masada.
Diyan ang DCGB, Barata alas 7. Abangan giraray sa aga, an hapon, masunod na, pagkalipas lang kaini.